Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingaiya chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chānkaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Saikorali Happy Easter. Ithumwui khongnaili wuishong yāshong pamda khalei ngasotnaobingli Happy Easter salam sāsako. Achiva ringphālāk eina salam sākhuingaroksa. Laga Happy Easter, Vareli masot khami, Vareli ningkashi khami. Vareshinao ithumbing vang aman saklala sakmataimei kaja zimiksho chi achina. Ningai mathālāk eina ithum arui ngathor khokharum hi kupsangkhavai sāsa. Zingyatna shipur hailala ithumna ningai mathā kathāda ringphāra, zimiksho hi. Kha zingyatna shipur kahai tungli, ithumna shipur eina pamakha, ajakum Easter va maringphāmara. Angayā chi ishi papa ini machuklaga, as, akham hi kazing rodalei wo, weather forecast yanglaga, akham ngathor hi kazing rodalei. Ta Easter li va kazing hamham chi chang, ajakum kathā chikhala da ngahāndalei. Ta Varena kachikathā khangarān akha ithumli. Ai, achiva kazing rora, kazing shira, muya ngarimit eina, zimik mathāda matheimara. Kha na ithumwui wuklung va hortarāri kahaina pamlu kaching sālahonda arui ngathor hi chang. Chieina ringphālāk eina kazingna khatang manglala, ithumwui ningai horchamri eina ithum Varewui tui nganāngarumsa, khokharum hi chithāda kupsangkhavai sāsa. Zingyat khamathā makhamathā kaji hi Vareshinao ithumbing vang, ithum shitkasang test kasāna kaji hi Reverend Abing Khamrang, aruiya Somdalwui pastor sādalei. Ana hāngching UBC li pamdalei laga, Reverend Abing Khamrangna ithum Tangkhulnaova kazing rokha church ngachuhaoda. Kazing hamkha sari lam khamathā sākhuipai omo. Yani kazing hamthongna sari khamathā thā sālaga ngazi china UBC hi mapampaimei. Pamkhavai maleimada kyanglila bench pongshoklaga pam. Chila mangarinmada thāda hanungthui kahaila kachungkha leisai. Kha kazing ro thanghonva church alung chila ngachok kong. Ithumwui shitkasang, Tangkhulnaowui shitkasang hi zingrotnala test sāya kaji hi mashunglāk china wo. Chieina arui ngathorva kazing rongai ro, shongfa zatshingai zatshi, leipā tarākha leingai lei, thāda iwui sari kathar chi Easter sanghon, Easter Sunday li sangra da ngarānkahai sari church chi thāda sangvāra. Ta kharābing sokhami ngasāranu. Ithum saikora nawui shitkasang Varena nali chang yanglaga arui ngathorna rāzanghai ithumbingva ithum pass sāhaira. 100 wui 100 samphanghaira ko. Chieina ithum ringphāsa, Vareli ithum ningshisa. Rāzangkahai saikorali latluishitda yaokahoma eina Jishu Khristawui ringkaluiya zimiksho hiwui salam hāngmiluishitdalei. Rāzanghai kachiva Easter wui message nganākhuilaga wuklungli chipemkhuida hanungranu kaji hi church wui seihā kasāna. Khamasai eina rāsākha chipemkhuiranu. Thengda rāsākha isok eina hanungranu. Thailāk eina rāsākha tholāk eina hanungranu. Rachangda rāsākha chirchomri hairanu kaji hi iwui seihā kasāna. Saikorali chiwui sokhami ngaphangranu. I sāngda mamatuikhavai sāra. Kayāngli church na ringphālāk eina Easter wui, Easter egg, Easter wui haru shaingarumlaga, ithum ringphālāk eina chāmangarumkhavai ngarāndalei, shebabingna panglāk eina ot sādalei, sāngda mamatuikhavai sāra. Achakum ina hāngkahai thāda, achakum. Achakumva mi kathar achaklaga theidalei, yangdalaga mi katharlaga zangdalei. Chieina nana matheilākrang kaji, nana mangahānkhuilākrang kaji mi khanili ngahānkhuiluikhavai sāsa, aja arui ngathorva. Nana matheilāk, nana mangahānkhuilākrang kaji mi kathar theiakha, nava kali pamdo, na kali pamdo, kachili khi sādalei do, hili kharela, kaji chi welcome sākhuilaga ithum ringphālāk eina kayāngli Easter wui ringkaphā chi ngasotnao katharla sākhuilāksa kaji hi hāngngai. Athang hānghaira, asham ngashun hi pung 12, pung 12 katā atam tharan, ithumwui naongarā Chiko, ashi Chiko, athumna Proho Jishu Khristali athumwui shitkasang hāngkaphatwui vang, kala Proho Jishu Khristali iwui Varivarana da khamayā khaleiwui vang athumli rahikmira. Ithumwui leikashiya Reverend Aphang S Shimray, Pastor Langol Baptist Church kala UDBCI wui Chairman sāda khalei ana administrator sāmira, ana rahikmira. Chili ngarumda, ishi church member katongawui vang, kum hiwui khare sāda Prohowui phākachizat Lord's Supper atam chila khuira. Chieina mai aja hi unglaga rāluiki kaji saknai chi sālapai kha, yarui saikora Lord's Supper khuiki kajina kum hiwui khare sāda ishi church liva. Chieina ithum ungsei, thaklāk eina hāngzā kapai hāngzākhuilaga ithum pung 12 rānangkhavai rāsersei laga ithum Proholi, Prohowui phākachizat chila aja ashi chikoli ngarumda ithum baptism kakhui chili celebrate sāngarumlaga ithum khuingarumkhavai sāsa. Arui ngathorva, a hili maleimana kajiwui maramli ithum phāngarumluishitra. Matthew chapter 28 wui first verses 5 to 6 chi ithumwui leikashiva Songrinna pāmihaira. Ringphālāk eina nganāngarumlaga ithum Proho mangāli, Varivarali ningkashi masot mida ringkhavai hotnāsa. Tuipong chi maphāngarumranglaga ina khararchan akha hāngngai, kala khararchan hi khamanila maningngai, kathālala hili significant sālāk kahai message akha zanga. David E. Owen hoda, David E. Owen na awui article akha kakapili, "The Funeral That Didn't Last" kajiwui lairik akha, article akha kakapi chili, funeral jiakha ithum kathi, kathiwui funeral, kathi hi sāngda makhavā kajiwui article nao akha kakapi chili, ana khararchan akha hānga, laga khararchan chi khamanila maningngai, ringphālāk china. Atam akhali preikharni leisai jimo, laga apreiva hi acham phāna machimana jidai. Acham phāna machimada agaharali ana singyui taphai jimo. Chieina agaharali ana yui jila. Chieina agahara hi awui azingli okthui jimo. Kha agahara hila, apreivana ili, ipreivana ili singkhayui kaji hi maringphālākla mirin chi okthui jidai. Agahara hila chotlāk eina, ning chotlāk eina okthui ji, ning mahorramana ji. Awui tui hi apreivana manganāmi, makhuimi. Apreiva kaphaning mang eina sāra da okthuisai jidai. Laga apreiva china agaharali kateokha singkakhareng chotkhangasak maramla khalei chichatna aniwuili. Apreivana yuihaoda. Agaharali kasotrai kajiwui, agaharali ning maringphākhangasak, agaharali chingri eina aniwui shimpan chi mapanmana da hāng. Kha agahara ani hi, preiva ani hi thangkha hi machuklaga, inila Holy Land Tour, Jerusalemli khavā yaokathui chili vāsa cho da ani ngazeklaga, mayāngarok haoda ani hi Holy Land Tour khavāli zanghao jidai. Holy Land Tour vālaga, preikharni chili tarākhali thāda pam khamathāthā chi yaothui zat, Jishuwui kathi pamla vāyang, chikhur pamla vāyang, Jishuna sākahai, ministry sākahai, awui miracle perform kasā katonga thotchan chi vāyanglaga study vāsāserlaga, chili pam mamanda leilaga, khaleilaga, apreiva hi kazāhao jidai. Holy Land chili. Kazāhaoda apreiva hi arishangli khuiung khuivā sālaga makanrarthuda apreiva chi chili thihaowa da hāng. Chieina agahara china ara apreiva kathi ngun chi ramli khuiung khavai hotnā kazat, yongung yongvā sā kazatli, athumwui government wui, sorkarwui undertaker bing china athumli ali ngahāna. Nana napreivawui vang hi shimli phungungka jiakha $5,000 tāra. Pheisā tarākha tāra. Kha nana thāda hili chifaowa jiakha $150 tāra. Nana kapanglu. Napreivali chili khuingaika, hili haingaika kapanglu da hānga chi. Chieina agahara china machuklui, machuklui, machukluilaga, hili kachifa hiya mungtamra. Shimli khuingaoka. Shimli khuiung khavai hotnao da undertaker li vālaga, ana government li vālaga, ai cho, i decide sāhaira, i mayāhaira. Ipreiva vang hi ramli khuingaoka. Hili mahaika, jihaowa ji. Chieina mipā china, yo, $5,000 mashivāmala. Hili chifaolu laga hi Holy Land, Holy Land de. Holy Land li napreiva chifa chi maringphāmarala, hili chifaolu. Kala na Holy Land li napreiva thisangakha marak marakli na yaothui kharā atam masamphangra, maleishimarala, leishirana. Chieina cho hili chifaolu, lupā chi shivāmnai, $5,000 mashivāmala da hānga ji. Chieina mipā china machuklaga, Aish, achālakha ina khararchan akha shāi. Hili mi akha thisanghaowa jidai. Laga a kakathuma thang ringshokhaowa jidai. Ipreivala Ringshokra sākachangkha, machāmara, machāmara, chieina i machiphumra. I khuiungphalungra ramli. Chi risk chi i makhuingaimada. Chi jida chi. Apreiva chili maringung ngasakngai jino. Apreiva ringungakha, I'll be in trouble. I chotluishitra, mirin kakhane chotvāluira kaji hi agahara china theivāhaoda maringngasakngaithua. The Funeral That Didn't Last kaji article chili khararchan chi hāng kajino. Arui ichamnao ngalāva Songreina pākahai, a hili maleimana. Khikhalajila ana hāngkahai athishurda ava ringshokhaira, ali chipetkahai pam hi rāyanglu. He is not here. He has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Tui hi pangshap leilākda. Preiva kathi chi maringshok ngasakngaimana. Khiwuivang, apreiva chi ringshokluiakha awui mirin chili a ringshida zatvāluira kaji a thei. Chieina a mirin chili freedom samphangngaiya. Awui vang apreiva ringluiakha good news mangasāmana. Kha Vareshi ithumbingwui vanga Jishu Khristana ringkhalui kaji maleisāsi kaja. Aya, ithum ngazekhaira Good Friday na hon. Jishu Khristana cross chi vāshungkhavai khamor mamakāmana, jida chang? Cross chi vāshungkhavai khamor mamakāmana, silent sālaga ana cross chi vāshungda nawui cross chi phungvā, nawui morei chi chili phungvālaga mathimida, morei chi ana pheomikhavai ana khamor khikha mamakāla cross chi vāshungda ana phungkhavā chiwui kakhalat chi arui ngathor maringshok sāsi kaja aremana. Ana chiyākha chotda phungkhami chi aremana. Kankhana akhala maleimana. Achākum Easter li ringkashok, ringshok kahai, ringkhalui kaji hi maleisāsi kaja, ithumna hāngkashok pao hi aremana. Ringkashok maleisāsi kaja rikahik aremana. Ringkashok maleisāsi kaja seihā kasā aremana. Ringkashok maleisāsi kaja nawui shitkasang aremana. Ringkashok kaji hi maleisāsi kaja Sunday kajida church kakā aremana. Pastor na lecture tarākha kasā aremana kaji maramli achākum ithum tamrumdai. Ringkashok khalei kajiwui vang ithumna khararchan hili good news da hoi. Paokaphā da hoi. Good Friday eina tangngaisāsi kaja paokaphā mahomara. Paokashi hora. Good Friday mahosāmara. Bad Friday hora. Khiwuivang ithum Jishu kathi. Kha resurrection kharāwui vang eina marāshokrang sālala zimiksho, Friday zimiksho hili ithumna good da howa, Vareshina khiwuivang khala jiakha ringshokra kaja hāngmarānbing hairasāya, kala hāngmarān kahai chili fulfill sālāka, ringshoklāka. Nimla chang, chiwui vang eina marāshokrang sālala, maringshokrang sālala, Good Friday thang hon chi ithumna Bad Friday mahomana, good da howa, khiwuivang do resurrection khalei chiwui vang. Kakhalat maleimala hi, kakhalat leilākdai. Khiwuivang Good Friday howa do, ithumwui Jishu kathi zimiksholi Sad Friday hopaisa da machukser kha maningmana. Khiwuivang do, Good Friday hokahai khiwuivang do, aja zimiksho hiwui vang, ringkhalui khalei chiwui vang ithumna Good Friday da kahona. Jishuwui kathi hi masāngmana. The funeral that didn't last. Khristana kathi hi kakathuma thang ringkashokna. Sāngla? Masāngmana re. Ithumwui mirinli na mi khaniwui shakkazā vāzanglaga, prei khaniwui shakkazā vāzanglaga, as, aniwui shakkazā hi masāngmarao, aniwui ungshung hi masāngmarao da maphaninglāk do. Maphaning leirasai chi, maphaningmarasai yang. Or maningakha lākashong mi akha thihaoda nashi khongnaiva funeral service vāzanglaga, as, awui kathi hi masāngmarao, ringluihaomarao kaji vāla. Sāngda mathimaraomana ve, awui kathi hi mashitsangnamana, ringluilapai kaji ithum phaningla? Maphaningmana. Maphaninglākmana. Kha Jishuli shitkasangabingna, ana hāngmarānhai kasā chiwui vang, kakathuma thang Kathi chili phainai sālaga ana ringshokra kho kaji hāngmarānhai kasāwui vang, sākhangathabingna chingrāya jidai. Ain kathemabingna chingrāya jidai. Ringluira da hāngngaida lei, maringnikhala yangs. Maringnikhala yangs, ngarais, jidai chi. Ali maleikashiyabingna, Jishuli mayangkhangaiyabingna, mashitkasangabingna, yangs, kakathuma thang, ana ringluira da ngashithai, ana hāngngai, ringluinika maringnikhala yangs, da ngaraiya jidai. Kala sākhangathabingna, kakathuma thang ringra kaji shitkasang kaikha zang, kaikhana kakathuma thang ringlākrala kaji kaikha zanga jidai. He is not here. A hili maleimana. A ringshokhaira, ana hāngkahai tākam eina rāyanglu, ali tipet kahai apam chi rāyang, khamasaina, maleimana, rāyang. Pākahai tuipam hi kathāda katharan kashok khala kaji yangkhaung tharan background chi ithumna phailui kaja atam tharanli, Jishu thikahaiwui thili, Arimatheawui Joseph kahopa china Pilatewuili vālaga Jishuwui kathi angun chi vāpoi jidai. Ili khamilu sai. Kathi angun ara thihaira, kuphaira, sāran sāhaira, kuphaira. Vāpoi jidai Pilateli, chieina poi Pilate mihaowa jidai. Angun chi mihaoda ana rom kazakzaklaga awui phasā chi embalm sālaga, mashuikhavai thao khamathā nganam kaphāla neomilaga, linen cloth, khamathā khamenga kachon eina rom kazakzaklaga, angun chi sāmathā kazakzaklaga, chikhurli chizanhaowa. Laga chikhur chili awui angun chi chizan kahai mang maningla lungshamla shunghaowa. Hina kachitheiva Jishu thilāka, awui kathi angun chi Arimatheawui Josephna vāpokhuilaga, sāmathāmilaga, chikhur chili chizanlāka kaji proof kasā kasā kho ishingra. Aruihon okathuili, tamkachitheili, khanguiya dharma kachungkha shokta lei kho. Jishuna ringluiya kaji mashitkasanga dharma kachungkha leili. Athumbing china khi hāngla jiakha, Jishuli cross li shaokathat chi a thichao machimana. Chiko, nganā kazaklu. A thichao machimana. Chieina Arimatheawui Josephna Jishuwui angun vākapo, vāpokakhui atam tharan mathinarang sāda, ana sāmathākhuilaga Jishuli chikhur pamli machizanmana, kha sākhui kharekna, sākakhaningna, kaji hi khanguiya theory, nguida tamkachithei kachungkha leiya. Chiwui vangna ina nathumli chi kahāng chi, Jishu kathi kaji proof leilāka. Arimatheawui Josephna vāpokhuiya, angun chi sāmathāmiya, embalm sāya awui phasā chili, makathiya phasāli embalm masāpaimana. Mashuikhavai ari mateimipaimana, makathiya a chili. Chieina thikahaiya a chili embalm sālaga, lungshamla sanglaga haikho a thilāka. Nguida tamkachithei theory tarākha leili. Ning share sā. Background chi yangusei. Hiya Sabbath zimikshowui thili. Jiakha Jihudibing vang aya Saturday hi Sabbath nei. Sabbath zimikshowui thili haptawui khare thang. Haptawui khare thang, Sunday, haptawui khare thang. Ara hi zatvākida khaleili. Chieina ithumwui calculation li kaikhana Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday da chākaphok leisālapai. First day of the week hi kaikhana Monday li hosālapai, kaikhana Sunday li hosālapai. Hili kakapya athishurda Sabbath jiakha Saturday. Sabbath zimikshowui thili, after the Sabbath. Hapta khare thang, zingthanlam. Jiakha early morning ngathor thakva, mami mami atam, zingthanlam. Magdalawui Mary eina Mary akhapava china chikhur chi yangkida khavāli kashoka thot otshotna. Nganālu. Verse 2. Anina chikhurli vākida kazat tharan, kashirak eina neinu panglāk eina khanukua, neinu khanukua. Kala Prohowui kazingrao akhana kazingramwui eina tālaga lungsham chi khalang hailaga chiwui atungli pamsai, jidai ji. Awui sakmai chi rikhan khangashei thai, khipāwui sakmai do, kazingraopāwui sakmai chi rikhan khangashei thai, lightning. Kala awui kashan kachon chi horam kachar thai, jiko shingra. Verse 4, chieina chikhur khamayonbing chila, Romwui shipaibingna chikhur chi mayon kapamda, a ringra kaji hāngmarānhaida leihaomo. Chieina chi ain kathemabing, achonthang ali shatkakharatbing, religious leader bing, na Messiah la da khangahānabing chi, ningli kashak leida leila, ringshokni ka maringshokni khala yanglu, guard sākazaklu, ana ringra da hāngngai lei ko Sunday thanghon, Easter thanghon, kakathuma thanghon, a ringra da hāngngai lei ko. Chieina guard sākazaklu jida chi, yangra chi. Okathui mibing chi Messiah na mashitsangmanei, kha a ringmarao wo, awui kahāng athishurda, ringmarao ko. Chieina guard bing chi mathālāk hailu, chikhur pam chili jida chi. Ya? Ringra kachiwui, ringmarao wo kachiwui va athum phaningda leida. Chieina guard bing chi mathālāk eina haiya jida. Chieina chikhur khamayonabing chila ngacheena haida kathiriri haowa, kala kathi thāhaowa. Kathiriri haowa, kala kathi thāhaowa. Kha kazingrao china shanao khani chili hānga jida. Nganālu, mangacheealu. Khikhalajila nathumna krush tungli shaothat kahaiya Jishuli kaphāna kaji ina thei. A hili maleimana. Khikhalajila ana hāngkahai athishurda ava ringshok haira. Rālu, ali chipet kahai pam hi rāyanglu. A hili maleimana. Ana hāngkahai athishurda ava ringshok haira. Nganālu, ishi ngarā TBC Checkon wui member bing nganā kazaklu. Avāva Varivarana awui naomayara chi horāra, kala ana moreiwui vang rāthi malomira da hāngmarānhaisai. Anaomayara a mashāna, okathuili rākahaiwui thili, thangkha mathangkha i thira, kala ringshokluishitra dala hāngmarānhaisai. Chi arui ngathor fulfill sāhaowa jiko, arui ngathor ringshok haowa jiko. Arui ngathor Magdalawui Mary eina Mary akhapava china chikhur vāyangkhavai khavā tharan, Jishuna hānghai kasā chi kazingrao china horchakda hānga jida. Jishuna khi hānghai sāra sāngathukbingli. Kakathuma thang ringshokluishitra da hānghai sāko. He is not here, he has risen, just as he said. Ana hānghai thāda, come and see the place where he lay. Bible tuipam kachungkhawui ngachaili nganāngaimeikap kaja tuipam chi hina jida. Kathema kachungkhana, commentators kachungkhana, scholars kachungkhana, Bible wui tuipamli khamathā good news tarākha zang kha, a hili maleimana kaji hina fulfillment, hakmeikap kaja fulfillment akha ngasāhaoda, ungkashung akha ngasāhaoda, chili phākhamei, ringphākhamei maleithumana jida. Aja MP election nganingkhavai vang party khomngaroklaga yang eina ngalangzarda leida, ya. Ithumna makatheimeida politics li mazangmada, athumna mapi mapamla campaign zatda leimeida, pheisā haitāda leimeida. Laga ai, ojā, nana kāra, aja hi nana kāra da hāngmarānhai sālaga kachangchangda election chi rāshungchangda, ana kāhaosi kaji jo kāhaira, maringphā maningla, good news maningla chi. Great news. Kāra da hāngphalungida ana. Kālāk haira i machimarala. Ringphānāra da yang. Khiwuivang do, hānghai sāmo. Ana hāngwo ili kāra da, kāmaraoda lei, kachiwui ngarai kasān, hon kasān chi malung kakatung zanglaga ngarailaga, after 3 days wui thili ringshok haimeida, kachang kachangda hānghai kasā chi ungshung haimeida, ringphālāk kahai, ringphākhailāk kahai akha ngasāhaowa. He is not here. 2017 li ishi college, Singapore li pamleilaga chi college study tour, Holy Land li study tour vai. Ila chili zang. Chili Israel li, Palestine li, kala Jordan li ithum apam kachungkha vāyanglaga history kachungkha tama study tour sāhaoda. Kachāng kakānai vāpam. I study tour sāda chipanglāk eina katam chili. Ithumli tour guide sāmida khalei, athumna tour guide ngavāser. Tour guide pa hina ithumli khi hāngkhala jiakha, ithumna apam tarākhali vāhairakha, Jishuwui tomb, Jishuwui chikhur pam chi vāyangsa da kavā atam tharanli, ana manalaga ithumli khi hāngkhala jiakha, ina mamalailāk chino, manalaga ana, "What is there to see here? You came all the way from there. Singapore wui eina hirangkha fly sārālaga, pheisā chāktinglaga, there's nothing to see here. Khikha maleimana, thāda nathum hi, hili khi leida. Thāda ina akhur akha tang, zangchitheira nathumli. Akhur chili khikha malei, thāda akhur mai. semkakhuida akhurmeida. Khikha maleimana da ana manalaga, "I don't know why you came all the way over here. There's nothing to see." Da kahāng ina phaningungshon china. Chiwui vangna, khiwuivang eina nathumna apam hili kayākha katāwui eina rākhala hi phap matāmana, hili yangkhavai khikha maleimana, thāda khamasaina. Da kahāng chi ina phaninga. Oh. Bible hi phaningung, Magdala eina Mary, Magdalawui Mary eina Mary akhapava chili kazingraona kahāng chi. Khi yangvai kharākhala, "He's not here. A hili maleimana, khamasaina. A hili maleimana," kahāng khararchan chi ina phaningung jila. Yang ithumli tour guide pana kahāng atam tharan, "He's not here. There's nothing to see." Maleimana. Khikha maleimana da Toron, ithumwui tour guide pana kahāng chi ina phaninga. "He's gone. There's no one here." Thāda akhurmang leidalei. A maleimana da kahāng chi phaningunga. Chilākdala. Leidalei Jishu, angun chi leidalei Jishu chi. Khi vāyangmarao da, khipāna vāyangki da, thikahaiya Varivarana da, khipāna vāyangki da, kachihān maleilala. Ringshok haira, empty tomb chi vāyangkhavai khavāna da ithumva, empty tomb. Khamasaina, chikhurmanga, kaji chi vāyangkhangaina da ithumva. Kha tour guide pava, ava Jewish na, ava maVareshina da. Ava ringshok haira kaji mashitsangla, ava. Thāda history chi ava katheimeida, history chi ithumli tammi kazatmeida. Christians believe that Christ has risen from the dead and this is the grave. Da va kaji theimeida. Kha Vareshi ithumbingva, khamasaiya empty tomb chi yangkhavai khavā da. Khamasaiya chikhur pam chi yangkhavai khavā da. Awui angun chi yangkhavai khavā maningmada. Toronna chi matheimana, tour guide pana chi maphaningvāmana. Ava maVareshina, ava Messiah li mashitsangmana. Kha iva Messiah li shitsang. A ringshokwui vang, iwui morei ana namshanhailaga, phainai sāhailaga, ringshok kahai chili ila, "I'm alive in Christ, and I'm a new creation." Iya kathara mi akha ngasāhaira kaji chi. Chili kahāngna, ithumna vākhayangva empty tomb chi vākhayangda. Gospel paokaphā kaji chi chili kahodala. Ningmaya, khamasaiya chikhurna. Nathum khi yangkhavai kharākhala chi sālala, ithumva khamasaiya chi vākhayangna. Khiwuivang chili paokaphā kahona. Mamasai sāsi kaji paokaphā mahosāmara. Masaihaira kajiwui vang paokaphā chi kahona. Chikhur china ali makhalapshanrarthuwa, lungsham china ali mashungkhamrarthuwa, a ringshok haowa, he is alive. Aja ana ringdalei. Khrista aruila ringdalei. Matheiakha ina hāngga, iwui ningli ringli. Chida chi, laa kapena. Iwui wuklungli ringchingdalei. Khrista kharinga, Khrista. Shanao khani china sāyangra ringthor. Mangachil. Ina thei, nanina yangkida kharāpa chi hili maleimana. Nanina ali kaphāna thei, kha hili maleimana. Ram, ali chipet kahai apam chi rāyanglu. Phaningyangra, na sāyangra. Oh, he has risen from the dead. Ana kakathuma thang ringshokra da hāngngaidalei da. Kaji chi heng sāda Maryna phaningungngai jida. Laga kazingrao china khi remind sādo ali. Awui sāngathabing chili vāhānglu. Laga apam chili samphangsa da vāhānglu jida. Chieina heng sāda Jishuna Maryla zatsākira. Heng sāda Jishuna sāngathabingli, I ringshok kahaiwui thili ina nathumli samphangra kaji tui chi phaningunghaowa, phaningunghaowa jida chi. Death has been defeated. Kathi chili phainai sāhaida ringshok haowa. Chithāda sāda, ajawui tuipong, a hili maleimana kaji hina ithumli kathi kaho chi maishihaira. Death is defeated da phaningungngasaka. Ishāva ishāvā maleithura. Nawui shimkhurli avāva makhaleila zangda leira. Nashāva maleithu, nashāvā maleithu. Nashāchon maleithu chila zangsāra. Ithum shimkhurli thihai zangda leira. Ya, uka khanang da khareng zangsāra. Kha nashāva chi, nashāvā chi, Jishu Khristali shitsanglaga Okathui eina kānthuihaowa, mawon sāthuihaowa chiakha, he is alive in Christ. Khristana chikhurli phainai sāhailaga ringshok kahai chili ala ngarumda ala ringra. Thangkha mathangkha ala ringshokra. Mamalailāklu chi, mamalailāklu. Thikahaiya chiya, Jishu Khristali shitsang sākha ala ringshokra ma? Ishāvāna Jishu Khristali shitsanglaga thisākha, ina ishāvāli mik eina mik theira jida chi. Ina ali mai eina mai ngasunna vāsamphangra jida chi Bible na kahāng. Chiwui vang dala, pao kazata Paulna, "To live is Christ and to die is gain." Ringlala Khristawui vang, thilala china chongmei iwui vang. Khiwui vang do, iya Khristali ngasoda ringra, kaji kachihān haklāk eina leihaoda ana ringlala Khristawui vang ringra, thihailala china chongmei iwui vang. Khiwui vang, iya Khristali ringlala Khristali ngarumda ringa, thihailala chongkhameiya Khristali ngarumda ringra kaji hi kahāngna. David Platt na kahāng, "Jesus has taken the very worst thing that could happen to us, and he has turned into the best thing that could happen to us." Zakshimeikap kaji krush chi Jishuna phungmihailaga mathāmeikap kaji onngasakhaowa jida chi. Zakshimeikap kaji cross chi ana phungmihailaga mathāmeikap kaji onngasakhaowa. Khi do mathāmeikap kaji chi? Ringkhalui, resurrection kaji hina. Leikashibing, Jishuna ringkhaluiya zimiksho hiwui eina ithumna khi tamkhuipai khala kaji ina hāngga. Kazingrao china angels reminds us how the distressed are comforted through his resurrection. Kazingrao china kahāng tui china ithumli khanangda sifada okthuida khalei ithumli Khristana ringkhalui mangā chieina comfort sāmira. Khristana ringkhalui mangā chieina nali chingri kahai mira. Khristana ringkhalui mangā chieina nali kahui samphang ngasakra kaji hi phaningkhui, phaningung ngasaka. Matthew 28:5. "Fear not, for I know that you seek Jesus, which was crucified." Thimikahai Khrista chili nana khayang yangkhavai kharāna kaji ina thei, mangacheealu. Fear not, mangacheealu. Nathumna phāda khalei mipā chi thichao machimana, a ringshok haira. Thichao machimana, a ringshok haira, jida chi. Nang, ava ringhaira. Khanangda khalei manglā zanglā ringkathor, ya, khanangnai. Iwui mirin hi kaji zanglā. Mangacheealu chi, fear not, mangacheealu chi. Ana ringshok haira jida. Kala ringshok khami mangā chieina nali comfort sāmira, nali machinmira jiko. Ringkhaluiya Khristali ngakaosa, ringkaphā khamathān samphangra, ali ngakaosa. Ritlāk eina cross phungda khalei zangda leila, awuili ngavātāsa. Ringkhaluiya Khristali shitsangsa, ana phungthuimihaira. Kakhaneli, the angel reminds us how death is conquered through his resurrection. Kazingraona kahāng tui china, ithumli Jishuwui ringkhalui china kathili yuihaira kaji phaningung ngasaka. Ringkhalui kajina kathili yuihaira kaji phaningung ngasaka. He is not here, for he has risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Right, khamasai. Khristana kathili yuihaira, morei chili yuihaira. Ithumwui morei hungshi kahai kayākha horam thāda charmihaira, charmira kajina. Leikashibing, Khristana thimida ringlui kahai mangā eina ithum thikahaiya mirin chi maringphalungmara, khayuiya mirinli ringda okthuira. Kathili yuikahaiya mirin kathāda ringra do? Kathili yuikahai mirin, Vareshinao akha sāda ringphātheira, jida chi, ringphātheira. Kakhanang makhangavā ngavānlāsa, problem maleithu chi mangavā. Kakhanang kachot phasāwui sākazā kakā, shimkhurwui khamashit khamanoli, shimkhurwui kharing kharakli makhamashit maungkatā, naongarāwui kahāng makhanganā tarākhala leishon leithaira, kha ringphātheira. Ning nganungtheira, doubt sāshon machimara, iwui morei pheomilāk hairala, i morei ningvang ngateihaira kha, morei pheomilāk hairala, shon machimara. Pheomihaira. Ning nganungkhung eina pheomihaira. Ana ringkashok tharan ina ali shitsangakha, ana ringshok khami manga eina iwui morei pheomiser kahaina. Da ning nganungkhung eina kharing kaji hi sātheira. Khayuiya Akhavāwui naongarāna, khayuiya Jishuwui kashurana jihaoda, khayuiya mirin ringkhavai hotnāsera. Aja ithum Vareshi kachungkha defeated life, makhayuiya mirin, maishiri kahai mirin ringser. Maningmana. Nana khorumda khalei Varivara chi khayuiya Varivarana. Chieina nala khayuiya mirin ringmilāka. China. Nawui mirinli nana ringda khalei, nana mayuirala ngasungrāshungda khalei nisha leila? Nawui phasāna ningkachāng machihorā kathar, machihotā kharar, mikui khangayam machihotā kharar, ningwui khamakhao machihotā kharar, leishonla? Kathi mirinli, makhayuiya mirinli ringshonda leina. Kha ina yuihaira, ina manothāra phalung kaji, iwui nisha, machihokharar iwui ningphanin chukkhamachi, makathar morei, i chihotā sāhaira. Kaji mirin chili ringra, ishi ngarā. Khayuiya mirin ringra, khiwuivang, nana khorumda khaleiya Jishu, a chiya, khayuiya, kathili yuihaida ringhaira, victory, khayui samphanghaira. Laga ali shura jilaga iya maishiri okthuishonrala? Iya defeated life ringshonla? Maikashi mirin ringshonla? Maringmara, ringphātheira. Ning nganungtheira, khayuiya mirin ringkhavai hotnāra. Kathāda ringsi do? Seihā kasā mirin ringra, Bible kapā mirin ringra, mili khangachon, mili ngachon kathei mirin ringra. Miwui vang phaningmi kathei leira. Nawuili problem tarākha leihaoda, mili mangachonlākmara, miwui vang maphaningmimara, nawui pā chi solve sāra jiakha masālākmara ishi ngarā. Nawuili problem lei, nawuili khavāt lei, chi machipemkhuirang kahai nana mili mangachonmara jiakha, no, mangachon, na machipemkhuilākmara. Problem phungphunglaga mili ngachonra, nawuili kasak tarākha leilala mili ngachonra, sakkhameiya, nali sakkhameiya mi tarākha leili, ngashanvālaga kharing kaji chili, khayuiya mirin kharing kahona o ishi ngarā. Iwui shimkhurva chamshon, khanangshon, chotshon, ya mili mangachonakha jiakha, nava defeated life, maikashi mirinli ringshonra ko, arui ngathor, na chithāda phaninga jiakha, maningmana. Khayuiya ali khokharuma, khayuiya ali ringkhangaruma. Khayuiya mirin ringsersa jiakha, kasak kayākha lei, kachot tarākha lei, kakhanang kachungkha lei. Kathālala, khanang mamānda, chot mamānda, sak mamānda, milila ngachonra, miwui vangla seihā sāra, milila khamathā sāmira. Chili khayuiya mirin kahona. Nawuili problem tarākha lei, maphungkharar tarākha lei, thālala nali ritkhameiya mi leiya kaji phaninglaga, miwuila phungkachonra. Chili khayuiya mirin kahona. Leikashiyabing, Easter Sunday kaji hiya, khayuiya Sunday kajina. Kathili yuihaira, morei chili phainai sāhaira, ara i ringhaira. Rāzanghai kachiva arui ngathor eina haophoklaga, na thuikahai mirinli, nana khayuiya mirin maringrāsāmana, maikashi mirin ringrāsāya jiakha, arui ngathor eina haophoklaga, khayuiya mirin ringkhavai, Varivarali panglāk eina seihā sālaga zatvāsa kaji hi saikorali hāngngaina, Varivarana somiserranu. Amen.